Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 18 tarík Epril 2025, aijjar hóboror surhí. Suidenor hókumotor modot Rohingya refugir. Mogor dháiyor kucíc Rohingyare wafes aníbar báfa sinta. Bangladec Pakistanor toiyari duní decór taallukot baráibar. Bormar militari elan, ziyólor manúic eri. Kataror hókumotor kucíc Yukrain Gazar mamela hól goríbar. Malaysia, ASEAN, NUG-r boitók Bormar mamela hól goríbar. Suidenor hókumotor Prime Minister Kristersson-or hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Nicholas-or torfóttun Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee dé Cox's Bazar elakar modé asé dé Bangladeci manúic ókkolore yó modot gorí zaibolla buli Suidenor hókumotor torfóttun US dollar 13 miliyonor hañsé foijjonto Rohingyalla dé Bangladecilla modot goijjé buli yó Suidenor ambassador torfóttun elan goijjé. 13 miliyon US dollar modé Bangla thiañ 150 kurulor uore foijjonto kimot asé buli yó Suidenor hókumotor torfóttun elan goijjé. Thiañ híba NGO dé, UNHCR dé, héndilla insaniyotor dái ókkol Rohingya kemor bútore ham gorí dé hítarare diyé na, thiañ híba alok alok Rohingya ókkole faida hásil gorí faribólla dé, hána fina dé, zorurot lage siz dé, héndilla mumikka racon ókkol bec faibolla buli Suidenor hókumote hámica Rohingyar fúañti modot gorí zaibo dé híyanor fúañti na, héndilla nizor woton Arkan State-or modé zoó foijjonto sáñt dibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Sweden report. Myanmar Arkan State-or bútottin Mogor torfóttun hátiyar dóijjere dhái zibá Rakhine Army A hóde íbar military chief Tun Min Naing-or torfóttun Bangladecór hókumotor News24BD.com TV modé interview didi íbar modé Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé hítarare wafes aníballa dé ar hítara Bormar decóitta dé Rohingya dé Rakhine dunúwa loi lamba thaim foijjonto fúañti táki aiccé dé híyanor fúañti na. Héndilla Arkan State-or bútore mumikka noiya hókumot dé fulic military dé héndilla international dé UN loi miliyé na héndilla ham horos gorí zaibolla buli toiyarit loiyé buli yó Mogor dháiyor military chief Tun Min Naing-or torfóttun aziya interview modé elan goijjé dé híyanor fúañti na. Ar hítarar right-or uore yó mumikka báfiyona zaibo dé híyanor fúañti. Ar hítarar torfóttun basalon añárar zimma buli yó héndilla Mogor dháiye elan goijjé dé híyanor fúañti na. Mumikka Arkanore torki goríbolla buli UN dé international dhái loi mili cánti boni aibólla buli kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé e report. Pakistan Prime Minister Sharif edde Bangladecór hókumotor interim government doitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loiyóna boitókot mocora goijjé dé íbar modé. Héndilla Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor Foreign Secretary Mrs Amna Baloch, héndilla Bangladecór Foreign Secretary Muhammad Jashim loiyóna mocora goijjé dé íbar modé. Pakistan edde Bangladec loi 15 bosór baade tatalluk óiye dé híyanor fúañti na. Duní decór bútore ham horos gorí zaibolla dé héndilla Pakistan hókumotor dháiye 1971-or modé Bangladecór modé genocide goijjé dé mamelar uore Pakistanor hókumote becá-becí kucíc gorér Bangladecóttun maf saibólla dé, Bangladece maf gorí dibolla dé. Héndilla duní decór bútore mumikka ham horos gorí zaibo dé híyanor fúañti na. Guzori giyé dé thaimor modé zendilla taallukot accíl, héndilla taallukot mumikka aró barái zaibolla buli duní dece razir uore óiye buli yó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Myanmar military chief toitte President Min Aung Hlaing-or hókumotor dháiye Bormar noiya bosóror dinor modé héndilla ziyólor bútore bekanuni dé kanuni bon gorí raikkíl dé héndilla decóitta manúic 5500 foijjonto zelottún eri diyé buliyó military councilor hotá hoiya zimmadare elan goijjé dé éçe bútore 4893 zon maincóre eri diyé dé éçe bútore baáddo cítte adde héndilla siyasi hodí ókkol asé buliyó military council otte héndilla decóitta manúic ókkol becá-becí kúci óiye dé yían zana giyé. Héndilla military chief Min Aung Hlaing ehónor thaimor modé muúmikká duniyar muúntu gom ói aibólla de ASEANor boiçókor modé sit faibólla buli zelor manúic eri diyé dé yíanor fúañti no. Héndilla kessú manúic ókkol aijjó foijjonto eri no diyé dé héndilla manúic ínoré yó muúmikká mabelaré tahkikat goríyana zai muúmikká eri dibálla kucíc gorí ailé yó héndilla NLD de military hélaf abas tuillé dé héndilla siyasi manúic bicí hom eri diyé dé héndilla asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé military report. Kataror hókumotor president Amir Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani Raciyar rajdán Moskor modé sófor goijjé dé íbar modé Raciyar president Putin loiyóna mocora gorí zaibou dé íbar modé héndilla Ukraine edde Middle East or bútore soledde perecanir mabelaré hól gorí zaibólla mocora gorí zaibou dé dec ínor nam dóijje dé Syria, Gaza, Palestine, héndilla Ukraine edde oinno aró becá-becí perecani ókkol soledde héndilla mabelaré hól goríbolla de Ukraine edde Raciyar bútore lamba thaim foijjonto larái edde perecani soledde híinoré Middle East edde Kataror hókumotor torfóttun mili hól gorí zaibólla toiyarit loibou dé yíanor fúañti no. Héndilla Kataror hókumotor amir Raciyar modé sófor goijjé dé yíanor modé Raciyar president Putinor hókumotor torfóttun becá-becí kúci dé cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé Raciya Katar report. Thailandor rajdán Bangkokor modé ASEANor boiçókot mocora goijjé dé íbar modé Bormar bútore lamba thaim foijjonto military de hátiyar dóijje dhaiyór larái soledde mabela yíanoré ASEAN decór zimmadar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim edde Thailandor Prime Minister Misa Shinawatra hókumote mili hól gorí zaibólla toiyarit loiyé dé híbar modé Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing ó ASEANor boiçókot uçíbolla sófor goijjé dé yíanor fúañti no. Héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister de Military Council loi boiçókot mocora gorí búsalor zoriya lussán óiye dé héndilla decóitta manúic ókkolóre modot gorí zaibólla de Bormar bútore soledde laráire cántir torof hól goríbolla de héndilla NUG, National Unity Government or toitta President Duwa Lashir hókumotor dhaiyó muúmikká Malaysiar hókumotor zimmadar loi mocora gorí zaibor asé buliyó Malaysiar hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti no. Bormar bútore zoldi cánti boni aibólla buli Thailand, Malaysia de NUG de military council de héndilla hátiyar dóijje dhaiyór loi mili cántir torof boni aibólla buli military yó kucíc gorédde yían zana giyé. Yián óiye dé ASEAN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.